Lamshogo hanyohai Tiprasa TV channel ang tongonong nilogi pohor deborma Fanyai 29 June 2025 Salmarewa Bajalbari Thnoklo Kaisha NLFT NLFT ni phasingte Kaisha Belaikino Kotol Lugutum Panda Klajana Thangai Tongo Pandani Mung Ungkha Tiprasa Thanchani Yapri Tiprasa Thanchani Yapri Lugutum Panda Ngani Thangai Tongo Bajalbari Rungnok ni Thungnokhlawo Fainai 29 June 2025 Salmarewa Ngnai Aboni Bagai Tini NLFT ni President Boranggenang Prosenjit Deborma Thangi Naikha Tei hastini lukurungno kok zarkha tamhinai kok zarkha khnanya di chini mangplini bisingtui Tini Bajalo Payman Uddesho Unkhayabuno Sini program tongo 29 tariko abo 27 tariko no kaisa tongmani haipano waisabai no 29 tariko tesa program tongmani bagena abo 29 tariko sung plangi thangata 29 tariko sini National Liberation Front of Tripura original group ningi nai sungoro kaisa Tiprasa Thanchani Yapri Tiprasa rok je orai pore ing tongmani abono bahai ki sung thancha khlaiman Oboni tini sung je program 27 tarik tongmani abono sung 29 tarik tlangi thaga 29 tariko pung phaisingo Lukutum Pandangnai o Lukutum Pandani bumung hingke Tiprasa Thanchani Yapri tabuk je situation Tripura rajyo Tiprasa rok kaisabai nanglai walai tongmani walaya khlainani tai sung Thanchani Yapri no tui nai buskango chini hamngari mannani tai chini buskang ni je manthai sokthairono chung tui manani tai buskang sallogo jahate chung jungjalo klaiawino chini manthairong chung manna tinai o pandano chung khlaina thangi dongo o pandawo Tiprasa Thanchani Yapri o joto soi Tiprasa hinai khatung khaja khai phainani bagai ang kobogo te sarik phaisingo hungkai Oro football tournament ngai 29 tarik ni sarik phaising o tournament hingke thangnai 1997 10 tarik August ni salo Mosang Nirmal Kanti Deborma bo samung sitra tangnai robai botharjakha o salno tinai bini mukumu ang sal keduk malomui ang fataro tongmani yagolo tabuk o memorial no teinai football tournament ungnai phainai 29 tarik simi o jagao abo 10 tarik August dora o tournament tongnai o tournament no joto sini amsani lukurok Ramchandragat constitution ni lukurok te fataro tongnai je phaimani no phai o pandaw participate khaina bagai ang dini no salo nini bisingte ang kobogo phaidi chung Thanchani Yapri senai thancha khai chung samuno tangnai Tiprasa Thanchani Yapri no chung nai thokai baskango tlangi nai bahai ke chini manthaino chung manaiman chung manai lenai phaidi aro nini ani ta hilaidi ta seja laidi ta kebeng laidi obosin Sini naharmung, sini organization naharmung, o dino kabungmani ni nangkukjak NGO ro phainai, tai o jagao nai thokai o pandano jahate tlang mana tinai amsani lukorono babonani koimung, te kobungmung, tai o salo chung yosamna kereng ro phai participate khlai phainai, chung donate khlai phainai, borok no bosung borok bai bosung salaijak abuni bagai chini orojaga nini preparation committee borok ni bisingti je naikol tongo kaham kai naikol thangmana tinai amsani rokorok jahate sungno teo committee no sobanan bagai jotono no ang koyo asukno hambai char narwai motam bai sab manjak pani Narwai okra hingkai to 27 tariko ni program hingkai to sini Tripura ni Tiprasa ni bubagra
Borom ganang Produt Kishore Maniko Deborma Bor Narayokrangi Fainai Nani Tongmani Kento Bono Message Takon Rimaya ko tabuk sung sahor lainai je o program no 29 tarik no khlaina ni bagai bo dino no phaisi tong hnai sung saklai sinai 27 tarik ngai to bin faina ni boni jene date khlaimani date no salsa sung pisogoi roho kata salni pisoka ke pisongman pore bona royokrang nai te kubuni kabang kok o ti prasad thanchani yapri ni pandano chubana bagai kabangma regional party leader o fainan bagai tini amoi phaimalai phika o dino norong ni buskang te borok no nukjagnai tambagi hingke jeng nangkok tongmani jora ti prasad thanchani yapri no bahai ke jeng buskang otlangiman sini borok to besirba jeng wal nerongo thanchangna ringya nasna rongo hamjangna ringya hamjangna ni ringnai ni nangnai tei kamiam tai rogo kabangma nini nasa jatiyo drug addict rok ngui tongo obono bahai ke jeng mukto khlaimanani obono tibo jeng tabuk sini wansungmani sini organization tine jeng wansugui tongo tei buskang salogo tebo kaham khainai jahate problem ni atinai jeng khlaimanna tei jeni wansuglai tongo chin organization bising tinai haidi naro press media rokbo sungno bahai ki tebo buskang otlangman subaiman sungno subadi obono nong thani kobogoi angobono sabota